Batang berita malam tu. Senator Dato Mutang Tagal Midap. Azerbaijan bisi ati nanggam kaul rat enggau Sarawak. Sistem tali hikmat pegari rakyat dipinta meri timbal. Projek bekal kuasa karan Ulu Poi enggau Ulu Machan Kanowit benung dipejalai. Projek sambung grid kuasa karan lima sekula pelilih Kapit di Sadang tembu 2024. Status meransang serikat di Sarawak berunding ngambi pelatih ari Singapore. Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Nyadi tu isi berita. Yang Dipertua Dewan Negara, Senator Dato Muntang Tagal dituku ke midang sehari tu tadi di Institut Tungkul Atau Menua IJN Kuala Lumpur. Opis Yang Dipertua Dewan Negara nengah sebengkah penerang berita kena Hari Lima ngenukuka Senator Dato Muntang 70 taun madam ke seput urung pukul 11.46 minit pagi lalu ninggalka bini enggau tiga anak. Sebedau tu iya udah berubat di IJN pengudah datai di Malaysia kena 6 Mei tu tadi, pemulai iya ari Azerbaijan ungkup pejalai gawa ngari ke menua kin. Opis Yang Dipertua Dewan Negara mega madah penirang silik pasal pengawa nanam enggau meri basa ke penudi ngagai niang deka dipadah nangkan tu. Penerang ke sama mega madah, orang sebilik enggau niang Senator Dato Muntang meri terima kasih besai ke jaku sinu enggau sampi ngagai niang lalu meri awak ngagai sida napi penguji besai nya. Ungkup rikod, Senator Dato Muntang ada kena 5 Oktober 1954 udah dipilih nyadi Yang Dipertua Dewan Negara ke-20 lalu udah angkat sumpah di Dewan Negara kena 19 Februari 2024. Pengawa nyiri nya udah ngangkatka Senator Dato Muntang ke asal ari Lawas, nurai sejarah kediri lebuh nyadi tuai keterubah ari etnik Lumbawang dipadu nyadi Yang Dipertua Dewan Negara. Niang siku pemeran undang-undang nyilih penuduk Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi Tuanku Jaafar ke dipadu nyadi tuai pemegai menua negeri Sarawak kena 26 Januari nyin tadi. Ex-Kaban Parlimen Bukit Mas ari 1982 nyentuk 1990 enggau Kaban Kunsil Kereja Supreme Parti Pesaka Bumiputera, PBB, ari Gabungan Parti Sarawak, GPS, nya bisi Master of Business Administration, MBA, ari Curtin University sereta mega mangku sekeda pangku pengawa baka Presiden Balai Dagang enggau Industri Ulang Ulu, OUCCI. Iya mega penyanding penemu undang-undang Serakup Lembawang Sarawak enggau Mandal Presiden Gerempung Dagang Sarawak. Perintah Azerbaijan bisi ati nanggam kaul rat agi enggau pemain industri dagang enggau universiti di Sarawak. Duta Besai Azerbaijan ke Malaysia, Irfan Davudov, madah Sarawak nyadi antara negeri beguna ari sukut pemansang ekonomi. Malaysia as well as with Sarawak, which is one of the most important states of, from the point of view of economic development and so on. Its first visit, I hope, is it is not the last visit. I am going to establish more close relations with business circles of Sarawak, with universities of Sarawak. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita pengudah ngatur penemu basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kunsil Negeri Dun Sarawak kena Hari Lima. Ba penemuai basa nya, iya bisi berandau enggau Premier Sarawak pasal Kongres Ubah Klimet PBB 2024 UNFCCC COP 29 ke deka diatur bulan November 2024 di Baku, Azerbaijan. Berindik ari nya, iya mega ngarapka geligit besai ari Malaysia nyengkaum ari Sarawak ngambi bagi ba kongres ke besai guna nya ila. Berebak enggau nya ku iya, sida bisi pengulih ke chukup manah ari sukut pemansang kaul ekonomi antara Sarawak enggau Azerbaijan ba pengawa pelajar, kaul wang, main asal enggau ke bukai. Nguing ngagai berita ari Aum Kunsil Negeri Sarawak ke-19. Pegari rayat di genap sita di ansa meri timbal penemu pasal pengawa dipejalaika agensi sida empu bekaul sebana dibantai nengah sistem tali hikmat. Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah Ngau Ukas, Datuk Abdullah Saidol Madah, timbal penemu bak kes ke dibantai nengah tali khidmat, enam bepanggai bak timbal penemu ke diberi agensi bekaul. But in the case of, just in case that Yang Berhormat, after receiving response of certain concern being marked as solved, and when you are on the ground, which you are frequently does, then you notice that it's not been fully satisfied. I would advise Yang Berhormat berkenaan to go to the relevant agencies, which the nearest will be Pejabat Daerah, or at the same time probably channel to us the photo of the matters which is not being fully attended. We truly appreciate such kind of feedback and response because it's very constructive and definitely will help in improving the whole administrative process of attending public complaint. Lebuh nyawa tanya Kaban Kunsil Negeri Kota Sentosa, Yap Yau Sin, Dato Abdullah Mada, sistem tali khidmat udah suah di kemana hari suku teknikal engau atau pengawal kenyau hari di pejalai bak tahun 1996 ke alai UKAS ngambil pengawal nyadi penyeraris sistem tu bak tahun 2019. Projek bekal kuasa karan kelebih lagi di Sita Ulu Poi engau Ulu Macan Kenawit benung di pejalai di baruh skim bekal kuasa karan menua pesisir RES Last Mile Renggat 2 engau Renggat 3 ke di Sadang temu ujung tahun tau. Kok Sapit Menteri Utility engau Telecommunication Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi sepenyampau tujuh projek udah tembuk menyana di Sita Ulu Poi seraya lima projek agi benung di pejalai. Kok ya projeknya dekat merik pemai ngagai 234 ruang bilik pengudah tembuk menyana ila. Bagi kawasan Ulu Macan pula, 11 projek RES Last Miles telah dilaksanakan. Daripada jumlah ini, 8 projek telah siap sepenuhnya, manakala 3 projek lagi masih dalam pelaksanaan. Projek ini dijangka akan memberi manfaat kepada 189 isi rumah apabila siap nanti. Ia berjaku munyinya lebuah nyaut tanya ari Kaban Kunsil Negeri Adun Mancan, Alan Siden Gramong, Ba Aum Kunsil Negeri Dun ke-19 kena ari lima. Ia madah baru ungkup projek SARES tak ke skim alternatif kuasa karan menua pesisir Sarawak seminat sitik projek aja udah tembuk di pejalai di Sitak Mancan ianya di Rumah Langit Angol, Nangga Bilat, Sungai Poi Kenawit. Projek sambung ke grid kuasa karan di lima buah sekolah pelilih Kapit agi di pejalai. Sapit Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Bakat Sarawak, Dato' Francis Harden Hollis madah projeknya di Sadan Tembuk Menyana sebeda ujung tahun 2024. Projek penyambungan ke grid elektrik di lima buah sekolah iaitu SK Nanga Peraran, Pelagus, SK Sungai Tunuh, Baleh, SK Nanga Merit, Belaga dan SK Nanga Mentah, Baleh dan SK Temenggung Koh, Baleh sedang dalam pelaksanaan dan dijangka siap sepenuhnya sebelum penghujung tahun 2024. Ia berjaku munyinya lebuah senyawat tanya Ari Adun Pelagus, Wilson Nyambung Ijan, Ba Aum Dun ke-19 kena Ari 5. Lebuh ditanya pasal projek SK Pelajau ke udah dikinsil, ia madah kenya berindi ari sekolah primary ke bisik dia tu agi tertangkup ke peminta peranak dia. Upis Dagang Meranak Puku engau Dagang Temuai Sarawak Singapura status merangsang serikat di Sarawak ngambil pelatih ari Singapura, ngambil pengawal ke mana ari industri berkawal oleh belak dikunci. Sapi Tuai Pegawai Eksekutif Status Puteri Rozana Soraya Madah ari mandat diberi Premier Sarawak Datuk Patinggi Abang Zohari lebuh numbuh ke status sida udah diasuh nari mayuah nembia ari Singapura ke Sarawak. This afternoon we just had a sharing session done by the SMA, yeah, on a digital economy project in line with Sarawak Digital Economy Blueprint 2030. Yeah, through this session, as you can see just now, the students have very keen interest and they get to learn and understand how Sarawak. navigate digital literacy, especially in rural areas, amongst many other great plans and great initiatives done so far. Iya bejaku munyi nya lebuh dirandau pemberita ba program penemuai nembiak Politeknik Temasek Singapura ke Sarawak kena Hari Tiga. Seraya Manager Besar SMA Dato Dr. Anderson Tiong Ing Heng madah nengah program ngambil pelatih ari Singapura deka meri penguntung ari mayuh sukut kelebih agi ba pengawa digital ekonomi ngagai bala pelatih enggau mega Sarawak. Dulu ari nya, bala nembiak Politeknik Temasek ngatur pejalai nemuai belajar ke Unimas, Palan Biodiversiti Sarawak, Sekula Khas Perkata enggau bemacham tapak dagang temuai baka Palan Nyaga Jelu Siga Semenggok enggau Kampung Budaya Sarawak. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Sebedau ngujung ke buletin malam tu, kami raban gawa Ukas deka meri penyinu ati ngagai niang Senator Dato' Mutang Tagal sebilik ke udah ditinggal ke niang madam ke seput di Institut Tungkul Atau menua Kuala Lumpur urung pukul 11.46 minit pagi tadi. Pemindah niang pengelenyau besai ngagai menua enggau Sarawak mega. Ditu kami deka bekunsi ke kenang lebuh niang nerima pangku pengawa besai direngat perintah besai lebuh diciri nyadi Yang di-Pertua Dewan Negara ke-20 kena 19 Februari tu tadi. Pengawa nyiri ke niang nya mega nempa sejarah kediri lebuh niang nyadi tuai keterubah ari etnik Lun Bawang diciri mangku pengawa pemadu tinggi ba Dewan ke chukup dipebasa nya. Ukas, #SaluranInformasiRakyat.